Lakhain ko ratrok Dwar Baguri constituency ke parlo apar dehuri kudam singnar arongalong kedam tang surihini ra ingkora hini aningkana hut JJM scheme sarkar pen dengponsi akira palidamlo bonta contractor atum langa pipe kasemar amuke wang videta jok langa pipe do sitame alanga bang raratum longpon pedetlo Lasonsi Lakhain ko ratrok Dwar Baguri constituency alo Deithor police station ang kangalo Dehuri Kudam Singnar Arongalong Sarkar pen isi JJM scheme rada phan panong piponlo Bon sitame bangso JJM scheme nangge klema bangki repairing ma mate akimi a scheme si kelong maputa hawarara tumpen chethansai Tangte contractor atumtong ki claim pon ki pang krema mate sarkar atumtong kachelang dun kavedet ajoksi contractor abang aning hangaling ki claim pon maputa karju pedo Athe langalang pong ke larpon setami ke larvek 90 adim ke larpon pilapen arona tengpen sai klempon pamimite Barla porlote langroisi bangso langalang pong nang kipaka pajok pupu apos ke e pamimite report langroi lang thelote alang pong pon petiti laso jok JJM alanga pipe dokko kapita rongara ratum langka vika siksa chitong ponang bomlang Athe sarkar pen nangkera plote nangra pamiasonte puta lamthe RDGP pon nona banke claim ta jogje tam ta jogje asaesonsi nang claim rong lopusi hadak ke do arat atum lang kijun akasiksa chitong nanglo News report Carbin Long Live